Täna toimub siin sõja- ja katastroofi meditsiinikonverents, see on järjekorras juba 16. See on oma valdkonnas üks Euroopa suurimaid selliseid erialaseid konverentse. Kokku me ootame siia suurusjärgus 800 inimest, lisaks erinevad toetajad, sponsorid, tööjaamade läbiviijad ja veel palju muud. Sõja- ja katastroofi meditsiinikonverents toob kokku üle Euroopa ja lisaks Ameerikast ja Kanadast valdkonna spetsialistid, kes saavad omavahel suhelda, kontakte vahetada ja teadmisi vahetada. Et me ei saa toimetada sellises isolatsioonimullis, vaid õpime oma ala parimatelt ja seega saame ka ise selle järjest paremaks. Me näitame erinevaid simulatsiooninukke ja esmaabivahendeid. Meie jaoks on see ülioluline, sest kaitsevägi ja kõik elanikkonna kaitsega tegelevad ettevõtted on meie kliendid ja me igapäevaselt tegeleme nendele parimate vahendite otsimisega. No, Tamrex tegeleb erinevate ohutusvahenditega ja mis puudutab taktikalist ohutusvahendite müüki, siis isenest oleme Eesti riigiasutustega koostööd teinud üle 20 aasta tänaseks. Ja peale sündmus Ukrainas ja kaitseliitlaste aktiivsema päringute tõttu oleme toomas kõik need asjad ka kauplustes nähtavale, et üle Eesti siis 4 poodi aasta algusest saavad need asjad kõik välja pandud.